mayam punamakpu wari na chomgi maikaidagi taramna okjari ngasi amuk tabirasi akhona mamangna sanakhiba purnima gi ahingdo mahaki ani suba saruk ngasi gi ani suba saruk asibu tabiraga kari oiriba haibado mayam punna amuk khangwinarasi khoimu amadi memina makhoi ani na leiriba lamado thadok lamlaga makhoi na hana leiramba lamaduda chatlasi haiduna wari kya sanakhiba numitugi numidangdani yamna kanna makhoi gi thong adu thilakkiba makhoi animak kibana ngahakta phawba lepham khangkide yamna pakhana leiki pungkhai amarom thong ado yamna kanna thilamlaba matungdagidi tumin amang leikire karimata hairakidre numitugi numidang ado makhoi ani yamna pakhana tummi tumka yaba natte pung taramathoi baro taraba phawba makhoi ani pakhatpa amadi kibana ngahakta phawba tumthaba yade tumba yada yada makhoi ani karama matamna tumthakhibano khangkhidre makhoi ani na thenglaba ahing aduda isi sina tumlingaidani khoimugi mamangda mahaki laikidaba angang adugi thawai ado laklaga mangonda wari kaya ama sarakhiba mangonda pigliba angang adugi thawaina asumna haire papa mamaga nahaka mafam achi thadolaga chatpa yadri karigumba nakhoi anina hek chatkhrabadi mamado soidana sigani papa naksu ngokchatnaba haibadu oigani nachagi thoram loidri nachagi thoram ase fajana loiraba matungda nakhoi ani hanagi yum maduda nungaina palo mamagi puknungda hauju hauji yawriba angang ado mahak miyoibagi thawai natte mangonda fattaba laigi thawai changkhrabani numit manganigi manungda mahak taibang chita thoroklagani mahakna taibangda hek lakpadagi mama papa nakhoi ani yamna waragani mahak kumanghanaba hono mahak paksiu haibsu yaroi aduga nachagi thawai sidi malem taibang mathak asida koi pai pairaga leigani mathangi chahini yorakpada mamagi macha oina nauna mo ai khongdarakani ngasi aina hairibase papa nang ngakna challo kariguma he ngakna chatraba papa nang su ngawgani mama su sigani khoimudo mit khangching singi mit leng singlakpaga mahaki phalang akoibado koyeng yengi matomta chorkanna holaga ish karino hojiki mangadubo mahaki nupiromda mo yengi mahaki nupi adudi tumli karimata lengde khoimudo phalang du theliba gari adu mo yengi matamdi phane yamna yeiramle nongan ge dawre pung ahum khare hena takhrabani marak marakta yen khong musu yawre mahak ngaktang mikup ado phalang adu da koyeng yengi ki ba mati pakhat paduna mahaki tungdasu han han yengli hairing ngi mikup achida mai sumut khre mai mut khibadagi mahak ki ba mati pakhat pa yamna helai mahaki nupida mana tap maleng hanle hoi mimi mimi nang tabro mimi do tap na michung lai mana hange kai dore nupa khoimu do khonjan pharap tawraga magi nupida asumna haire mai khetu kadai da leibano ngasai nang kadai thamkibage magi nupina makut na maraduna mai khetu pire khoimu na hai ash ngasidi yam sati ba mangama mangle ikhoi ngasi ayuk chatpa yagadaba mandre mahaki nupina yamna taningna kari mangno khangba yaroidra aide khoimu na hai nongalaba kanda lige nongbudi ngangadawre khangde nongalamdai da mangmu mangse yamna chummi hainai
Chumbra sibo. Mimi na makume. Mangi wasidi tambanga manatida. Parese. Nang nasado humangkang bugum tawe. Ngagtang potaro. Naungalaga karino haibado nangay gawari sanarasi. Mataw asum taw na Mimi amadi khoimu ngagtang amuk tumthakre. Naungalak ko matamdadi khoimu na mahaki nupida mana mangliba mangadugi maramda loina mulire. Makhoi ani wakhan kya sanarai. Ngahak leiraba matungdadi makhoi ani chak nganna thongladuna chak chathokle. Khoimu su numit adudi thabak suba chatre. Chak hek tokpaga makhoina leiriba khulladuda Maiba apawba mathiraduna makhoi wari sanaba chatle. Maibadugi yum yaure. Makhoina maibaduda Mimigi nauna naw puriba angang asigi maramda kupna yenghalle. Maibaduna su hairae. Mahagi punungda haju haju leiriba angang ase miyoibagi thawai natte. Mangonda phattaba laigi thawai changkhre. Wahai adu hairakpada khoimuna Yawna pakhanna hangi. Panji maiba. Masidi kamdauna pigliba angang asibu manghangani. Maibadan hairae. Mahaki punungda leiringai ekhoina angang asi hatpa ngamloi. Mahana taibangda khongdaralaba matamda mahakpu manghanaba pamayado nangonda I haige. Ngasi numit marini manganigi manungda mahak soidana taibangda khongdaralagani. Khoimudo mahaki mangda masaduna hairamba wahai aduga maibuduna hairakpaduga chap manabaduda mahak khangle. Mahaki nupigi mabukta leiriba pigliba angang ase mi natte phattaba laigi thawaini haibada. Numitugi matung numit humni marini ase khoimu thabak suba chatte. Mahaki nupi adubu question senaraga lei. Numidangi matamda makhoigi thongna thilamba tamnaramba kayado karimata tawkhidre handakte. Numit marini suba numitugi numidangda pung 8:10 tasilagle. Memido mahaki masado yamna kanna hairae. Langna phanaba yade. Khoimuna nang kaidawrage haiduna hangi. Memina khumme yadre nang maiba mukta kaubiyu haiduna memina harakpadagi numidang aduda khudakta khoimudo maibadugi yum tana chelae. Maibadugi yum yaure. Maibaduga khoimuga yamna thuna yum aduda lae. Makhoi anina thongil he kanchilakpagadi memido mi asibagumnana tinglaga tarame. Mahaki mamaya adudana pokpata ngairiba angang aduna marai hang tingtholaduna leklaga leirame. Minin tarakpadagi pigliba pokpata ngairiba angang ado kadomdagino khangde ningtha amada yomlaga memigi nakanda nungaina tumduna leirame. Makhoi anina memigi matawado ubada yamna ngai karigi ngagliba kanamate yaudana mahna angang unaramba. Pigliba angang adusu ningtha amana yomlaga phajana leirambadu ubada maiba amadi khoimu tasinama angako phawe. Khoimuna memiu lenghalle. Memido gyan tadre. Maibana ising khara tharaga memido lenghanbada memi tapna misinglae. Khoimuna memida hangi nangdi matau karamna asumna. Memido khoimudo maniyenglaga asumna hairae. Khangde nangna maiba he kawu tatkhibadagi gyan takidre aide. Hojik aina mitsinglakpada nangna maibaga leiramlibasini. Maibana unaba nattabra sibo. Maibado mimigi wahai aduda khangle. Maibana hairae. Natte ibema nang karimata nungsa thigano. Hojik nangna unariba angang ase mi natte phattaba laigi thawai ado mangonda changkhrabani. Ngasigidi matamdo thengle. Hayeng ayu anganbada khoimudo ma ikhoida tharao. Magi tawgadaba thorong khdimak
pun ai haige wahai asi hairam laga mai bado numidang dudi mayum na chatkre khoi musu numittugi numidang ado magi nupi bu kupna senaraga lei mak tumde tumbasu yade khoi muna marak marakta mahaki mit ado hep usinbaga pigliba angang ado marai sangna tingtholaga mamagi khajai duda lekpa horake khoi muna mit ek singlakpaga pigliba angang ado hanagum tumma saraga dum lei khoi musu khangi numidang chupama magi nupibu sanglaga ma kayam kuina leiba ngamgani khanghaude minute manga tara romdi khoi mudo tumthakre mahana tumthari ngaidani pigliba angang aduna phuk haugallaga mamagi makhori edo yamna kanna namlakhiba mama adusu tumlibanina mangoi kariwai chordo phuli phuli laurake khoi mudo mit khaching chingni khoi mun mit heksilakpaga pigliba angang ado magi hanagi matawbum tumlaga muk leire khoi muna magi nupibu lenghalle memi nang kaidorage memi na tapna khumlai khangde khawri sida kanano khut amana kanna namlai mataw asom tawna numitugi numidang ado khoimu ngakta phabu tumdre mahak mai hawgaladuna maki nupigi manakta phamlaga dumak sanglaga lei khoimu na mitsinglaga leiri ngaidadi pigliba angang ado karimata su tawmu ngamde nongale khoimudo maibadu katanare maibaduna su khoimuda lairon tilon khudimak loina takpire ngasigi numidang pung mapan taba matamda lamlong ahum phangmada pigliba angang ase ko mama tawraga phajana phumlaga thalamo na kawba yade wahai ase maibaduna hairakpada khoimudo yamna kina khura maiba lamlong ahum phangbaduda numidang athengbada mi kana yaudana itomda chatkadoribara mi atopa yauba yadabara maibaduna hai kanasu yaugadaba natte nang natomda chatkadabane kigano pigliba angang asina nangonda kariguma khara tawrakani nangna kariguma hek kirurabadi mahangna nangbu sodana namatkani nang aina hairibase cheksina tawgadabane asum tawna maibaduna hairakpa wahi kayado khoimu ngana chatle numitugi numidang yaure pung mapan tare pung mapal hek tabaga pigliba angang ado ningthada yomlaga khoimudo lamlong ahum phangbada michik mira khon tadraba singlambi amada tapna lae mahangna lakpa matamdadi khundagi khara lapthoklaga chingyagi lambi yorakpa matamdadi pigliba angang ado khoimunu pubu matamda yamna lumlai khal yama leirae ngaktang leiragadi kadomdagino khangde pigliba angang aduna khoimuba kit namlaga mathak thangduna thamki mathangi part 3 yamna thuna thadonaba honajage wari na chomna thajariba horror story the best tawba fiction wari singa sibu tabiraga mayamgi nungaiba nungaitaba comment tawbiramo karigumba nungaiba tarabadi wari na chombu support tawbiramo